Комиын восьтісны семьялысь во. Юралысь тӧдчӧдіс: таво паськӧдӧма семьяяслы отсалан мераяс. Регионса семейнӧй капитал содтӧма 3000 шайтӧдз. 24 арӧсӧдз кага чужтысьяслы мынтасны миллион джын шайт. Странаын та мындаыс рекордъяс пӧвстын. Нӧбасьысь аньяслы да гӧля олысь том мамъяслы быд тӧлысся пособие содтӧма 10 пӧв. Медикъяслы нӧбасьысьяс бӧрся дӧзьӧритӧмысь содтӧд мынтасны 30 000 шайтӧн. Ставыс тайӧ федеральнӧй мераяс кындзи. Поступающий под год семьи, конечно, мы от него очень много ждём, но очень много и хорошо к нему подготовились. Очень много семью на укрепление, семью на становление семьи, очень много и предусмотрели. Вот я могу сказать, чтобы вы представляли, мы в этом году потратим на меры поддержки семьи, семей ребят, которые воюют, почти 9 миллиардов рублей. 9 миллиардов рублей. Поэтому тратим эти деньги с удовольствием, понимая, что без семьи, без рождения детей мы иначе для чего мы работаем и живем в республике? Колян во 90 семьялы мынтісны оланін ньӧбӧм вылӧ социальнӧй субсидия. Социальнӧй контракт отсаліс венны сьӧкыдлунъяс уна сюрс семьялы. 2020-ӧд восянь гӧль семьяясыс лоис кык пӧв этшаджык. Я, конечно, очень благодарен, да, что... Ме аттьӧала Владимир Владимировичӧс, мый йӧзӧдіс семьялысь во, и Владимир Викторовичӧс тӧждлунысь. Кодлыкӧ пес колӧ, аньяслы консультация. Менам гӧтыр тшӧкыда синва сорӧн петавліс консультацияысь. Ковмыліс корсьны мӧд врачӧс. И миянлы воис отсӧг. Семьялӧн воӧ республикаын лоас уна мероприятие. Март тӧлысь ясны том йӧз пиын семьялысь тӧдчалун кыпӧдӧмлы. Август сиктса семьялы, октябрын висьталасны семьяын батьлӧн тӧдчалун йылысь, а декабрын мукӧдысь челядьысь торъялана кагаяс йылысь. Юралысь аддзысьліс Россияса Герой, прапорщик Станислав Кочевкӧд. Владимир Уйба аттьӧаліс сійӧс повтӧмлунысь, воинскӧй могъяс пӧртігӧн асьсӧ жалиттӧмысь. Станислав Вадимович миян земляк. Помаліс Рязаньса воздушно-десантнӧй войскалысь велӧдчанін. Спецоперация дырйи ранитісны. Наградитӧма Суворов, Жуков, «За боевые заслуги», «За отвагу» медальясӧн. Президентлӧн индӧдӧн сетӧма Россияса Геройлысь ним. Сыктывкарын муніс «Блокаднӧй нянь» акция. Сиӧма Ленинградса блокада орӧдӧмсянь 80 во тырӧмлы. Волонтёръяс разӧдісны йӧзлы 125 граммӧн нянь. 125 грамм хлеба — это суточная норма, которая выдавалась на одного человека. Лунтырся норма. Йӧзыс ӧд оз тӧдны, мыйта сійӧ 125 граммыс. Эз аддзывлыны. Акция дырйи тайӧс лои тыдалана. Сэки няньсӧ пӧжалісны, мый сюрліс. Блокадниклӧн дневникъясӧн, Лена Мухиналӧн, Таня Савичевалӧн, Ольга Бергольцлӧн, тӧдмасисны творчество двореча волысьяс. Меня очень трогает, как люди переживали все события блокады, то есть... Менӧ вӧрзьӧдӧ, мый йӧзыс тӧждысьӧны, шогсьӧны, кор тӧдмалӧны тшыгъялӧм йылысь. Вӧлі кӧдзыд, эз вӧв би, ва. Но йӧзыс эз лэччысьны. Водзӧ олісны, ветлісны театрӧ, весиг футбол кузя чемпионат нуӧдісны. Ленинградса блокада айму вӧсна Ыджыд тышлӧн медся курыд листбокъяс пиын. Арталӧмъяс серти, кувсис 600 сюрссянь миллион да джын мортӧдз. Комиын сдайтӧма 3243 патера, на лыдын 1340-сӧ йӧзӧн стрӧитӧм керкаясын, юӧртӧ Комистат. Ӧтувъя пасьтаыс 217 сюрс сайӧ квадрата метр, тайӧ 7 прӧчентӧн унджык 22-ӧд во дырысь. Йӧзыс стрӧитісны матӧ 140 сюрс квадрата метр оланін. Сиктъясын 72 сюрс квадрата метр мында. Республикаса челядь клиническӧй больничаын выльмӧдасны реанимация зал. Госзакупки порталын йӧзӧдӧма капремонт вылӧ шыӧдчӧм. Подрядчиклы колӧ капремонт кындзи лӧсьӧдны шонтан, тӧлӧдан да кондиционер системаяс. Уджъяс колӧ вӧчны 90 лунӧн. Медводдза доныс 14,5 миллион шайт. Аукцион вылӧ документъяс примитасны февраль медводдза лунӧдз. Февраль 5-ӧд лунӧ конкурснӧй комиссия бӧръяс уджъяс вӧчысьӧс. «Ника» ворсіс Москваса МБА клублы. Гӧсьтъяс медводдза юкӧнсянь лидируйтісны. Тшӧтыс помас 81:76. Бриа Холмс ӧктіс 19 очко, Раиса Мухина 13, Мэри Бенсон 12. Локтан матч «Ника» ворсас Красноярскысь «Енисейкӧд» февраль медводдза лунӧ.